I mōhio rānei koe, ko ngā kaupapa rangahau pākihi matua me ngā mōhiohio e utua ana e ngā kaiutu tāke o Aotearoa e rakaina ana ki muri pātū e ngā kamupene tūmatawhāiti? Whakaarohia tētahi rā kihinonga me tētahi hangarau koiora hou. E ngana ana tā rātou kimi whakautu ki te whakatika whare kāore i pai te hanga, ā, e whakamāuiui ana i te tangata. He maha ngā rangahau e hāngai ana, engari me utu ki te tiki atu. Me pēhea tā rātou whakahaumi i te hauora me te oranga o Aotearoa ki te kore e āhei te tiki atu i ēnei mōhiohio? Me whakamana e te Kāwanatanga o Aotearoa ngā āheinga tuwhera ki ngā tahua rangahau tūmatawhānui. E taea ai e ā mātou kiahanga Kaipākihi hoki te whakawātea i a rātou anō ki te āwhina i a Aotearoa me ōna raru, e ora ake ai tātou. Mehemea e utu ana te tūmatawhānui, me wāhi hoki te tūmatawhānui ki te āheinga tūwhera ki ngā mātauranga e hiahiatia ana, e āwhina ai i ngā rākihinonga ki te hanga pākihi pakari, pākihi angitu. Pānuitia tā mātou rīpoata, waitohutia tā mātou tauākī. Waihoki, tohaina tēnei terenga ā mātou e whakautu ana i tō tautoko. Mō te roanga o ngā kōrero, tirohia te paetukutuku tohatoha.org.nz.